Good afternoon. I'm from the Philippines, from National Confederation of Cooperatives in the Philippines. So I heard from your presentation that there's a total of 1,400 cooperatives here in Thailand. And currently, 1,000 of it is already a member of FSCT. So in the Philippines, we have a lot of cooperatives. But in NATCO, we only have 800 plus rural and urban-based cooperatives. How were you able to encourage the cooperative here to be part of FSCT? เขาบอกนะคะว่าที่เขาเป็นสมาชิกของเราที่การ93เขาบอกว่าในฟิลิปปินส์เนี่ยเขามาจากแนคโคนะคะเขามีสมาชิกประมาณ800กว่าเนาะแล้วเขาถามว่าเราจะสนับสนุนเหมือนให้คนส่วนที่เหลือเนี่ยมาเป็นสมาชิกของเราใช่ปะเขาถามว่าเรามีวิธีการยังไงให้คนมาสมัครได้เยอะให้คนเป็นสมาชิกได้เยอะครับคนนี้ยังไงเขาถึงมาเป็นสมาชิกเราเยอะนะคะที่เราตอบเขาคือว่าเวลาเขาเดือดร้อนเขาก็มาหาเราเขาขาดเงินนั้นการที่เขาจะมาเป็นสมาชิกก็เพราะว่าหนึ่งเขาต้องการความรู้ต้องการที่เขาไปดูแลสมาชิกนะครับก็เป็นสั้นเรียนนะครับBecause we are the center of financial in Thailand. So when the circle faced with the problem, they will think about us. Okay? Yeah, something like that. Can I add more to this question? Because in Thailand, every cooperative there is only one national federation. And during because Thai also has promoted cooperative ideology. All the cooperatives they have a function and know each other. So FSCT is the one and the best federation that they can come to. That's why most of them has joined FSCT. This is why the reason that why it has been successful in drawing a lot of members. ก็คือมันจะมี8แบบ คือที่ผมบอกไปว่าก็คือเราเป็นชุมนุมนะครับที่เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นชุมนุมเดียวที่ดูแลในเรื่องของตัวสหกรณ์ออมทรัพย์และอย่างหนึ่งคือประเทศไทยก็สนับสนุนเรื่องของสหกรณ์งานสหกรณ์แห่งการจะรู้จักเราแล้วก็การที่เขาเข้ามาหาเราก็คือเราเพราะว่าเขาเห็นว่าเราเนี่ยมีความสามารถและมีศักยภาพในการได้ช่วยเขา and CEO, maybe all the Filipinos, it's good to see here Thai perspective, not only that other countries also. When it comes to financial cooperative, they have only one federation, very clear market segment, which is unfortunately we could not see in Philippines. That's why you're having a surprise. So many cooperative why it's not affiliated with national. If you go to Nepal, it's not the issue at all. Even when you go to Bangladesh, not the issue at all. They need the leadership. Thank you. คุณลังจิตอธิบายเพิ่มนะคะเขาบอกว่าเหมือนในฟิลิปปินส์ก็จะมีเป็น federation เหมือนกันใช่หลายอันก็เหมือนของไทยแล้วก็ใช่สากลที่เป็นผู้กำกับดูแลเรานะคะในการออกเกณฑ์ต่างๆเราก็จะมีการศึกษาเกณฑ์แล้วก็ทำความเข้าใจกับเกณฑ์แล้วก็นำเกณฑ์ต่างๆนะคะที่กรมส่งเสริมกระบวนการสากลมาปรับใช้กับเราเพราะยิ่งเราต้องทำตัวเองให้ดีเพราะเราเป็นเฟเดเรชันเราเป็นผู้นำของสากลทรัพย์เราก็จะพยายามทำตามเกณฑ์ทุกข้อนะคะแล้วถ้ามีข้อใดที่มีประเด็นกันเราก็จะต้องคุยกับภาครัฐนะคะเพื่อจะให้การส่งเสริมของภาครัฐและเฟเดเรชันเป็นทางเดียวกัน We have got the criteria from the Cooperative Promotion Department, so they will set up the criteria that we have to reach the criteria. Yes. Excellent level. You understand? Yes, sir. Like actually, we can list 100%, but we just freeze for it 90%.
We have the credit unions. What's the benefit of having so many industry-based cooperatives and not just merging everything together? You have like the agricultural cooperative and all of them, and then you have credit unions. What's the benefit of having an industry-based cooperative instead of just one group? ได้ยุติจาก คือเขาเห็นว่ามี7ประเภทเป็นตัวคนแบ่งเองว่าให้มี7ประเภทเขาอยากรู้ทำไมเราต้องแบ่งคนละ7ประเภท the types of cooperative divided by yes. Yes. To visit my restaurant. Can I give more explanation to that? Having cooperative ideas since I think 200 years ago, and by that time it started with agriculture. But Thai culture and Thai royal promote the idea of cooperative. So there are many types of cooperative coming up, like consumer, agriculture, credit union is the newest one. Before the credit union is a saving and credit cooperative. They are categorized by the group of the people who join in. It's not because of they decide to separate, but it's what we categorize. Credit union before is what joining with the saving and credit cooperative, but later on they ask themselves to separate because they say that we are different. We are community based. We are not employee based. That's why it comes to the seventh type. The question I have has been asked by the yeah, so I understand. Thank you. Good afternoon. My name is Paul Dawson, and my colleague Brian Bennett is the General Manager of the Australian Mutuals Foundation. We're a long time and ongoing supporter of ACCU, and I would just like to say on behalf of the Foundation, thank you and our gratitude for your ongoing relationship with ACCU, strengthened through the fact they're now in your building. But just on behalf of the Foundation, say thank you very much and pass on our gratitude. So thank you, sir. ก็ขอรับฟังข้อของคนไทยเนียนแล้วก็คนที่มากับเขานะครับก็คือเป็นคุณไบรอันแบนเน็ตนะครับเป็นผู้จัดการของฟาวเดชั่นของออสเตรเลียนะครับซึ่งเขาทั้งคู่เนี่ยเป็นองค์กรที่สนับสนุน ACCU แล้วก็เป็นพาร์ทเนอร์กับ ACCU มาเป็นเวลานานนะครับในโอกาสนี้ที่เขาได้มาเนี่ยและได้เห็นได้รับการต้อนรับเนี่ยเขาก็รู้สึกขอบคุณนะครับขอบคุณที่ทาง FSCT เนี่ยมีความสัมพันธ์ดีกับ ACCU มาโดยตลอดแล้วก็ให้การต้อนรับคณะที่มาดูงานในครั้งนี้นะครับผมก็รู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งครับ To the museum. Yeah, thank you very much. And before we move to the museum, I would like to express the gratitude also of the Asian Confederation of Credit Unions and on behalf of all the participants. And definitely congratulations to our newly elected president of FSCT. We would like to congratulate you, Dr. Samno. And I just want to say we have been in the FSCT building since March, April, May, 3 months, going 4 months. And Ako is very happy here because we feel that we belong to the family. Everybody welcome us. Every day we come to the office, we just see smiling faces, including security guards and everybody here, including the helper here. We feel very comfortable in this office. We'd like to thank you very much.